Кӑҫал республикӑра 834 ветеран ҫӗнӗ хваттере пурӑнма куҫнӑ. Ҫӗнӗ ҫуртсем хӑтлӑ, шыв кӗрсе тухать, газ, ӑшӑ тытӑмӗсем пӗр чӑрмавсӑр ӗҫлеҫҫӗ. Патшалӑх граждансене кивӗ тата авариллӗ ҫуртсенчен куҫарасси программӑна пурнӑҫа кӗртес енӗпе те ӗҫлет. Ҫулталӑк вӗҫлениччен нумай хваттерлӗ 64 ҫуртра пурӑнакан 535 ҫынна хваттерпе тивӗҫтермелле. Ҫитес пилӗк ҫулта вара 4000 ҫемьене пулӑшмалла. Тӗллеве пурнӑҫлама ултӑ миллиард тенкӗ кирлӗ. Михаил Игнатьев Шупашкар тата Ҫӗмӗрле администрацийӗн пуҫлӑхӗсене строительство организацийӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине, ӗҫ-пуҫа сӑнаса тӗрӗслесе тӑмаллине каларӗ. Ларура хытӑ каяшсен полигонне хута ярас, ҫӳп-ҫапа иккӗмӗш пурнӑҫ парас ыйтӑва та ҫӗклерӗҫ. Полигон тума икӗ организацие шаннӑ. Ҫут ҫанталӑк ресурсӗсемпе экологи министрӗн ҫумӗ Евгений Юшин пӗлтернӗ тӑрӑх, Воддорстрой пӗрлешӳре тӑрӑшакансем пур ӗҫе те тӗплӗн, вӑхӑтра пурнӑҫлаҫҫӗ. Парнас организаци вара малтанхи пекех кая юлса пырать. Республика Пуҫлӑхӗ ятарлӑ органсене ку енӗпе тӗрӗслев йӗркелеме, ҫитменлӗхсене вӑхӑтра пӗтерме хушрӗ. Экономика аталанӑвӗн министрӗ Алексей Табаков ҫитес вӑхӑтра Шупашкарта лайӑх пурнӑҫ валли паха опыт ятпа форум ирттерессине асӑнчӗ. Унта Раҫҫейӗн вунултӑ регионӗ хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, 70 ҫын ҫитмелле. Вӗсем валли куравсем, ҫавра сӗтелсем, мастер-классем йӗркелӗҫ. Шупашкарти предприятисем ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов.